S yiwen n lferḥ d ameqqran i d-testeqbel taddart Tiɣilt Meḥmud di tɣiwant n Ssuq Letnin di tama n Mɛatqa, i lwilaya n Tizi Wezzu, aselway n la JSK, Mass Crif Mellal. D ayen i d-begnent ttṣawer i d-wwin srabes n taywant neɣ la cellule de communication n la JSK di ttawil-ines di Facebook. Mass Crif Mellal yerza ar taddart-akini, netta akked Nassim Ben Ɛebderreḥman d Ɛaziz Xyal, sin imḍebbren nniḍen n la JSK. D tameɣra tameqqrant i yebdan s tmuqqint ijeǧǧigen i sersen yimḍebbren n la JSK zdat tqerrabt n taddart-akini, u diɣenni tetbeɛ-itt-id dqiqa n tsusmi. Mbeɛd aya, yella-d wawal gar Crif Mellal, anda yewwi-d ladɣa ɣef le centre de formation n la JSK, amek ara yettwabnu, anda ara yettwabnu, wara t-yebnun, akken diɣen i d-yewwi ɣef annar ajdid ara yettwabnun di tama n Buxalfa. Ad nsel i kra n wayen i d-yenna, neɣ ad nsel i ciṭuḥ n wayen d-yenna Crif Mellal di temlilit-akini di taddart n Tiɣilt Meḥmud, i d-yeffɣen di ttawil n Facebook, ladɣa la page umi qqaren JSK contre tous. Ad t-id-nsel. Très, très chaleureux. Ma nwala akkagi tuddar beddent, dduklet, nekkni ad s-nini azekka la JSK d azekka ameqqran, ad s-nini nekkni nusa-d, nɛezm-d, nxemmel-d iɣallen-nneɣ, bac akken ad nerr tarbaɛt la JSK s amkan-is, incallah ad tt-id-nerr xir n zik, ilaq kan ad nedduklet, ad nbeddet, ad tamnem s le nouveau projet i d-newwi, le projet ajdid i d-newwi, tarbaɛt la JSK, nesma d ilmeẓyen, i ma nefk la chance, d ilmeẓyen i yellan tura la tête la JSK, nenna-d ilmeẓyen-agi, d nutni l'avenir, l'avenir la JSK, l'avenir akk n Lezzayer, anda yella akk yid-neɣ daɣen, azekka Team Luka, isem Luka tani yid-neɣ, il a intégré daɣen le BTS, les jeunes, il est dans le projet n terbaɛt la JSK, incallah, s kunwi, s nekkni, ad nerr la JSK s amkan-is, ad d-nɛeṭṭi ṣṣaḥa.